modelo com godiriquela me camassas de penena me que da lanchou geneca se opral da lanchou do misto da lajala maruglas on le cada programa que está na canasi o Jesus como o quer maruglas olólia na francesa na Paris a cardame toda a lesca del poilô te querasca de buchaneta a camassas te das glória barimosca del dormindo soste vos e lachou a ele te glória se pari mangassas comenta que se no pral vece te trade mai leca do vídeo te condividim les te querem share te partagim compartilha aí com si catara na Brasile vi pal tema tra mai le che dà meu dele gorba tra di mio prala na ceri che ste bel gasna mamme tu che amare cherenga amare familia che ramona che prala le da shundo mi sto da già la maro glaso soldo del para Joseph. Trade mais um legal vídeo. Era usar o anau, catar o maretrar, cai janeto, cai brilhaneto, temos de trade mais um legal. Se a mente chefe da gente, sou um solto meu dedo, tu cada André Canacra do seu programa, o Jesus. De mai le ca să te resel ca mai buge ne te lasă mege sunt somoză ne cădiriat tra la Michael sunt solto de nuvo prea tra de mai le ca de video Amaro Carlo Alex, Morena Marcos, bendiciones, un solo de él. Trade más le fulavén para la ley. Amaro Carlo Lorenzo Mensa, trade más le para la Lorenzo, un solo de él. De manleca do vídeo. Shalom pra la Romek, sunt solo del chef familiar. Tra de manleca do vídeo. Maripei Sephora, Atanasio, sunt solo del pra la Sephora. Peu Sephora, tra de manleca. Brasile, Davi, sunt sotto del. Trade mai leca do video. Maro pralo Manolo. Face de leci prala Manolo. Trade mai leca do video. Shei de blessi, trade mai leca. Ciucurești o pace de leci. Trade mai leca do video del tot del bafo. Cadu program. Não, tu cai da Andrea Caná, puxa o Luiz que é o Jesus, como o quero. Para o Pralo Lolia na Paris, toda a Lescodel Cadoguindo, Cadichucar Buti, aí a Cardame, te das glória para o Moço, o Deus Lessa Netano. Para o Giorgio e Shalom, sou um solto del Mogo Pralo. Trade mais um leca do vídeo, te recebo como é Pugerê. Maripê e Silvano, Bologna de casa, que é mensa de. Compartilhar, trade mais um leca do vídeo do todo o bar.
Fabiano Shalom sul sottotel. Trade mai anglica do video. Per essere che mamma butra te las a me che sono somosa di materia. Presença, canal do modelo, curte massa. Mangás de lá, permisso, licença, te das André, né, te presença, cai se curte, cai se é presença, é mais glamo, é mais lagi, é mais poli. Aí a neca diria de lá, mogo de moci, cai go de sela, mano laço, el família de lá, cai trubule, de lá, e gajuti moço. Mangás de lá, na nave Cristos, co de a canara. Te diques pessoa com família, te diques de lá, canara. Na idei que era vela na pessoa chão. Me digues de la pegdad que era vela na peixe família. Ando na ve Cristos que devo la tu querdan a me. Na te chinuiz, na te patinsa me devla. Devla na nave Cristos que mangas de la sunso mons pesal la família que entrego lume a combo de diquel a me. Das tu gloria a imos, na isimos devla que tu sanu devla. Na iconic sartute devla. Chiriputiare mai la cinta. Suave lasas a mim dar bitu como poder. Tu sana matraio, tu sana marugaza. Aleluia, meu poder. Tu sambaro. Ai conig nai debla sartute. Tu sambaro. Conici viril teler chutan, tu sambaro, iconic naite la sartute, tu sambaro, iconici viril teler chutan, conici viril teler chutan de la. Conici viril telel chotan de la. Conici viril telel chotan de la. Conici viril telel chotan de la. Que tu sano mai varo. O mai varo, belo juvindo, que tu sano mai varo, o mai varo, o mai varo, o belo juvindo. O salmo que ele é pândico de Spinello. Te lo diesel de bles, con sia l'istrumento ria. Te lo diesel de bles, sia maresoriasa. Sia so sia andelate in balovalo, te den gloria e pari mosca dello giubito. A ne cadiriato, a monte penato che dia canara, o cherca e sia andelese de lo vudimos, co te avelo dele. E famiglia che lo vudiesel de bles, Pachol, Pachol dele. E família que se leitai o Rudimasco, o Del-se mai Pachei, les que dan-se mai Pachei, Pachacodim família, que del perigate catarubese. O Del-se mai Pachei, Pachacuchá família, canaia necodou queira armaiá. O Del Pachol coteca e se presnaime. O Del Pachol coteca e se pardô. O del pachol pachacuchá família, que é del perigate catarubese, ai pachalo mui el deblesco. Mas volta assim de pachás, de quem te queres o sacrifício que ne devolve deblesco. Trade que mais leca do vídeo, sabe numa estarmor de estar em gené, um imar, querendo el bom vídeo e achar nem, que dá ela cheio, aí um imar se poupan, aí ele cadeado e queras esse vídeo.
O anável delesco de abelo mariano. O anável delesco de abelo vazinão. Dá o dedo. Cadê butica e si? E internet que é buri. A canada que esma. Meu dedo no Brasil. Sentou que está na Europa. Enchado o paiá. O livro nasce de que esma. Nasci de prigionesma. No modelo que dá cadê buti. Caste te já lesco anav. Mai o pre. Anacadu trade mai anglê. A mim que é Sam Starmer de Stepan Gene, te quer dar mais data, te fuladam. Dui Gene mais pute, tu deve pegar a Saminiamar de Gene, te lubo diesel de bles. Nate dichas a mim pra lá, nate dichos, sar suirisca cha guitarra, vai sar gilabas, vai sar prichos. Mas vem que era sar cardine l'angelo real de blesque, a noisaia show que penela mengue, que do paquenza o chara de pescomui. Dopo Kenza, uscirà de pesche pure. Dopo Kenza, furianas, hai penena suinto, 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 si odel. Si hai pusi perdo andalesci gloria. Ave perase pu, catare gloria de leggi. Con in aisa. Si che tributo e gugimos la posara me che so tributo. E mai pazziga, gi capricciose volpe al debleci, si te gugis pa tutte, pa ciocchierta e pa ci famiglia. E paciasami, che odersi o del pacialo, del durial, o del catela no Brasile, o del cotelo ca è santu, pacia tutte a canaglia nel soste. O Cristo canaghelota il penar, nada na. Che c'è me capto me corpo, me capto me gusunto duco, che si tu moro amico, che si pasciato me di vigie sviriato. Alleluia, mi vuol del dasto baimo, dasto cuore. Aleluia, meu Deus.
mai ne voi lo te aver sarci vo Jesu si chara me de la termina e lo pudi sana pa mu de la mu otra io Chiamai nel povino e avversarci no, Gesù. Se già la vedeva la tempina, te lo pudi sana, ma vedeva l'amore tra io. Presença de leite, cabeça aberta o resultado de chutraio, cabeça aberta o chave, bem imenso, só me cataro dele, mas cataro dele que pago dele, choilô, que dentro de guiló, sarasresco, e equivoca e ertil, e equivoca e bolil, e equivoca e ajutil, já nem lá, a minha esperança de que cristiano, já, numa tribuna, soste sim cristiano, sostar, a minha tribuna de avassa. Orai, poco dopo c'è la mega cristiano, come a salsa cristiano, che non hai a melesco patretto, o Cristo aggiuntivo, o Cristo sul solo, o Cristo del mano bocca bocca lo, o Cristo si o pai o giubindo, hai vi metta i duca e sables che sciave, tu pulte avere a mio cotoro ma volte da scargeneca e si bocca le, tu pulte avere a mio pai o giubindo che si o Cristo, e lumia si la bocca. Che forma e non mi assi la cruce che darò dentro e so che la smia è tutto comprato manca darò dentro e dentro e che voi no manca darò dentro e fa muoverci noi no ci di situazione manca darò dentro e cadigliato che tolo di no e che sto sono in Andrene e ci famiglia che c'è sciavente a me le chino per lì cano che adesso rigante che darò pesè che adesso rigante che darò colì che adesso che voi Cristosco numa sasa nell'este camimons, poi lo Cristos con numa sasa nell'este pacia, ai vimi e tu, che san cristiano ria, nasci a vela ne amare lo jolì, nasci a vela ne amare lo buzzegna, soste me san cristiano ria, ai amare orai si giubindo, ai ametro multi avassa al sasvo, ma che del tuo equivosa al sasresco ane cadiriat, cote che san, de sanche familia sa chite la pasha tutte fate cho vas mandam che aka ai manga taro del de pa un del pen pa uma ci so salva sarca de su Jesu Sarca Jesús.
sarma, sargames tu, Jesus. Ja ne zmogu pralmu ga peka, di kezma ne kadirat. Unibar ka di čin perazo ilo buča, ka najlaše. Kjero de lo delektar, a ne parelo je čana kjena. A ne kadirat mogu gudimosi, tem calavesa na chuelo, o colar olhar por aneja nesse cavare com ducadato, o colar olinaca e pare com pendag borba bati família e malada chuelo. O Cristo sazier timos, me glabe champerazia, de palalesco cablimos. A vilão pega tipo Mardou do Cadu. A Janessa Pochindão na Sulimos. Mistimassa. Janessa Tuburte Pochinaza Mei, Codolenca e do Cabena Mei. Mistimassa. Cabrimassa. Cabeça não tem família, assunto Mei. Cabeça de tu chave, que é o budinho de inglês. Tu cais andado, cais andei. Nada de duma de choquer borbi. Na sul. Ano tanca te recolhi. Tolo budimosa de chebuxo. Ano tanca te ler al maia. Chirebuxo me te adorina de lo budinho de inglês. Manca da rodela de pavo vento, de casca se vinha cair a mão de uma pavuma, genepa entre do lúmbia, trubula metuta de uma, trubula metuta al Cristo, trubula metuta al Santo do. Da rodela de chucar de lim, ai camassa se tem o rudez de vez, tu sabe que tá. Magassa se tem fula vez, trade mais leca do vídeo. Debla trubula me tuta, trubula me tuta, trubula me tuta. Cristo trubula me tuta, trubula me tuta, trubula. Que perdi tudo.
esalto eu traio. Todo fazes orado e amém. Tu se cabres que essa massa agir por modo se te aves um poder. Universal mascar budia muria. Universal mascar bud narodo. Ai vigo te galeresto corcovo. Numa cana. Universal corcovo. Numa janes que presença de mechitusa. Janes que odeu situsa. Canga e coni nas que peravento. Que cana odeu situsa. Tu neris. Cana odeu situsa. Tu desopralo chino. Tu desopralo masuam. Canal del Situsa, sua co, sinto que quer dormir na tute per el pugnata, que você o delo barô, você o delo juvindô, você o delo el shaddai, leste si sai putiária, vi poceri, vi pepu, ai vi te leipu. Camassa ste das André ne vorbe de vleci. Udi sardam, luvu di sardam el de vleci. Aia canama camassa ste das ande vorba juvindi el de vleci. Magav tu mender timos kalali ke sta homemo o glas kala jesa amende pagudi levriama sa sta chimosa e ker di loshim a chaches nazma sar penau nic so ste galerdem ke voie de vleci sa ste vaza jes tu menza nektan. Com Ciprianello, uma mese mega na pastoria, na Cangueri Campinas, na Brasília, com seu pastor Omile, Cangueri, Cangueri. Aí, para o Lolia, toda a escudeira que eu chucar o programa com ele. Com o Jesus, com o Roqueiro. Tchau, tchau, para lá, ali. Te galerdei, se se ali, manus. Cadê vorba? Só decide, baria, só decide, zurali. Aí te todessas el Cristos, a nepesco que na pechaço pedui, vai cana trubule e exastimos, vai trubulte genine queixá, pudim impedevla, lachar mugexá que o mai lachou, vai mugexavesque, vai devla dema que chucar que, na cada Cristo, uma cana trubula, numa o Cristo, te avelgás na tema no que. Ai pia mari famiglia. Te dinessas pogore il famiglie, te dinessas pogore il manus, so de si, importanto ca di buci. Nasta vela me, famiglie che cadia cinuin, ca cadia roveno. Magavas te fulava automenza e vorba, ca penela menge, ano Deuteronomio, anda, o versicolo de Xunia, aí o versículo bicho. Para ler, Ramona me dá la chunda, me estou glaço, dá la recela maro glaço, gito mende, dentro do barro. Me estou glaço, a chunda, me estou. Ramona me dá la chunda, me estou, de capiaz de sarapai. Dá sua glória, Débora. Louvo disso, louvo dela. Ramona Gralale della Shundo, o Blasso Misto. A Shundo Gralale, Ramona Menge del Tumio del Bach. O Deuteronomio, o Pansto Bucho, ande Biblia, Penela Menge, o capítulo 30, o versículo. Deixa unhar e bicho nela minha cadeia. O cheiro aí pu, ablessar temonias contra tute, que todem, angla tute o traio, tai martia, o sumos, tai maldição. Al usar tu o traio, te traís, tu, ai cheirecha ve. Cam cera es, amaro del,
Tocam calesco glasso. Ai pasho pashalesti. Sos te voci ci otraio. Ai voci te del tu beres pe cacciapu. Caixina da Abraão, ca Isaac, ca Jacó. Devla ti rudis pa ti vorba que voi si suinto. Rudis devla ca di vorba te astar dol poilo. Sua conesco ca idichela e achunel. Devla na numa te avele predica mai but, numa te avele predica ca nel paruimos, ca nel traio. Ca anel Cristo ci presença calquera e cal familie. Cadê a Rudiu Santo Duco, de Duma, Canaca, sua conesco e lo? Cose la sua. Pagude lautino. Oroimos. Ai topia marevuche, gnevigi li, ai nevoasamos. Cadê a Rudiu, ai mangav deu lá, andanau chichavesco, Jesus. Amém. Catca penela mengue pra lale. Que o delo. Tolan la mente o traio, aí é Martia. Tolan la mente o sum somos, aí tolan la mente pe amarici pendel pe maldição. A penela mengue, al usar tu o traio, te traís. Di cas pra lale, que put familie traina no chino, traina nella sua. Traina ne holia ne bugizenia. Sostan. Chasarde o trae o gugimasco. Chasarde o gor eskepimasco. Bugene vi cristianuria. Vigene canae cristianuria. Avazan el kangeria. Ashunaze vorbal de vlechi. Pricional pastoria, pricional predicatoria, detu rigate catarobesef, detu rigate catarecholi. Pagude choli polo budimos, ai penas, ai penas, ai penas. Ma codoi chasso cae sama ne cangeri. Penas, ai viro vas, ai penas che pago vas. Numa so kerdol pe canadas, catarobudar amare queresco, André. Che paguimos, si a me, na oge scurquesco, cai putca, cai sam, cai cangeri, se avo que gudis, se avo que dilabas, com salmeta e tu, cana sam Andrea ne amaroqueira mare familiasa, com salmeta e tu, cana ti di kenel manush, só queras meta e tu, mogu pral, mogu pei, cana conici di kelame, cana sam Andrea no queira mare familiasa. Melo sardem katka, show familie, trin, kachi pacha ine o glaso el de vlesco. Ai so kerdi lo pelengi. Ai lo sardem star, familie, kai tode kan ka glaso el de vlesco. Ai so avilalengi, kanavon todine e presenza el de vleci. So ares lalengi, canavon achundine o glasso e o devlesco. C'è frutto che erdalenghe cadibucci. E purvo familia, che chiamavo a stianav turche, penel palate hanno Genesis, star, ochto. O purvo manuspe cacciapus a zoadamo sarsavo gianas. Da odele che giulia, ai sasles familia, sasles chave. Numa, só quer dar o Adamo, talete manusni. Pendalem godel de turigate catarobese. Naha na copach, que cadou copach, si tenul petute e martia. Só quer dine bom pra lale. E purvo buchi cae jojadele, si cae chi pachaine o mui el devlesco. Só a vila pelende que não vão te pachainer o muil de vlesco. A vila pelende o chino. A vila pelende la sua. A vila pelende o necaso. Me e tu que não te pachas o muil de vlesco.
Cara ci dà sa merigate catarobese. Avem piamende ucino. Tai a sua. Anano ma piamende. Avem via ando chera ne famiglia. Ucino e a sua depala canacipa chas. O mui el devlesco. O del penela menge. Già perighe chachi. A me che raspe a marita già spistingo. O del penela menge naja kutka. Ai a me jas. Poduito canacci già la menge vorta. Corco a me palha de blessar puxas devla, soste cacô e soste cucô. Nai doja no del. E doze caname e tuci pachas o glasso o e devlesco e juvindesco. Só a vila podamo, só a vila pecadi família. A vila le siocino, a ila sua. E duito familia, que camoste penato que palate sia no Josué, tá? Bista estar e bista pante. Penelo del, si te davtu me, yek foro ane tumarovas. Si te keravtu me tenerim, numa sogodi si ane kodo tema, ane kodo foro, tenalem, ke si bezeha, ane se albuchaka e si ane kodo tem. Yek manushka e busho leske akam, lane sto bucha, tahtaru pune, ailai kapa, babilonika, ai bol del otem, palpale. Ai o del cima e del duma. Pesche narodosa. O profeta, o Josué, que estás le sua coges, suato comunicaciona, el devlesa, de quel que o del cima e del lesa duma. Ai janboa e rugil pepenel demla, soste cima e desmanza duma. Soste devla, cima e achunes, mugo rugimos. Soste devla ci machunesmo o glasso. Alielo della penel, Giosuè ci penentu che tenale nel buciana codotem che si bezechale. Devla e con la. Giosuè si bezech mascare compagna. Soste linel buciaca e si bezechale andinele andre mascare amaro. Tem mascare amaro narodo. Caname ci pachazo glasso de blesco. Vazel pecholi el de blesci piamende. A ci amaro gugimos na maia shundo. Caname ci pachazo glasso de blesco. Tenas basso si bezechalo. O del cima del duma mensa. A già la canao Giosuè. A ero del cera cerata. A ereselca caccia familia. So che da cado manush pra hossarda, angro possarda cado la bucia che chorda, che penal del tenalel. Ai so penel le so del Giosuè canarachessa, se hai familia, cada le geneci, che laca di buci, tu multi avel mundardi. Ai penel a menge borba de vleci, che de cataro mai zino, gica mai puro catare famiglia cataroca. Se assas munderde. Viles que gigueia. Sogodi sasles. Sas mundardo. Aicote que tolpe cacha familia. Canamea naso bezerra andrea ne marequera. Anectan el cadolemo chanza co bezerra. Anaste amende o merimos. Cacha familia. Soste arezla pelate o merimos. Soste chorda. Pra lá vem vazas a mensagem de cangueria juvenil de leite. E lume a chinavela mengue. Love cainai bache. Love cainai bugê. Chinavela mengue bucha. Caime bujanás que bache. O Daniel. Tadas que chinavela mais la choca. Tá na operada. Aí vou lá no pescoço. Tem a rala na cobre. Já que a minha vai acá chocar numa lei por se matar. Sou Penelo Daniel, nada é massa. Sou Penelo Daniel, nada é uma bucha. Caicipe chisca fedi. Dema numa patrigiaia, dema numa verdure penasca marichi. Ai pai, ai de queça, pai é curcô.
Para dois porquê, para três porquê. Sarsite aval mais uralô de que melgeneca e jaleia na jabe. Mugopral caia chunesma para entrego lúmia. Na primissar sua vel catarovás el dusmanos com Andrea ne choquerta ne família. Que canamea e tu primis buchá cae ven anachorimos. Canamea e tu primis buchá cae nae la chenas de Andrea ne maroque. Cadalei buchanza anas pe marotraio e martia. Ci ajundo il pralale. Ramo sardame che maropralo iurco ci ajundo. Ramona me che dà la sciunda al delto mio del Bach. Tra latino sono solto del trade mai anglica do video. Non parte lì sale. A sciunda al pralale. Amen. Già san le. Cadì famiglia o acam ciordà. Ai cai ciordà. Avila o merimos pesci famiglia. Me camalte scinaval che ci famiglia. Nai te avel pelate nissos comerimos. Nai te avel pelate nissos cocino. Cana. Cana chunasa o glaso el devlesco. O Adamo para desobediência que ci achunda o glaso el devlesco. Ares la peleste o chino. E la sua o acá. Pala que chorda. Le ci famiglia sas vi pabardi ai vishu di nibaha nelate. E trito famiglia che amate anato che si catara o profeta o Eli. O profeta o Eli della sua coges sacrificio a Dio. E l'ada e arca catari alianza. Candelate sas, o magoca e fulistana ceri, o manà, e il desa conuria, ai erovli, e rai cataro, o barora shai, o arão, simbolizilas e presença de vleci. So querenas al chave cataro eli, codibu chica e sastavel lengecut, glamno e presença de vleci a noquer, mequenas larigate, mequenas la chudni. Aí vi querenas buchá bim alade a presença de Vlechi. Perela mege Bíblia, só a vila, pe família cataruí, cachi respeito e sardá e presença de Vlechi, cai querdá buchá jungalé na sula anglaiacal de Vlechi. Purvo Samuel estar de chueg, bistaieg, penela mege suato, e cabot. Sola chilo suato e cabot. Gelitar e presença el devleci. Gelitar e presença e devleci. Cara tu citose presença el devleci ane choque. Sare buci glam no cuc. A ci valorizisla. Pica calabriame pralale. O cuc quer di lo lesi. Talesni. Que o cuch. Mut aslal el butalnyake. Kairimon. Dil tal de vles. A gente. O problema o eli. O sacerdote o eli. Chi si chardá pes que chavén sartrubula se si charelo. Chassardai autoridade pe peixe família. Aí que chave querena só gode caminas. Camalte penalto que o del tola ne chovaz e autoridade a nicado jes. Te si cave tire chavem, só si e presença de vleci. Só a ele presença de vleci. Já altare el de vleci. De el fisemuria. Chovem e presença. Presença de Vlechi, codilada, codiaca da aliança, a sua vel potrai o catareli, per el pascamin, paguele co, taimerele. Vi metai tu un ivar, ci si charas a mare familia, podromo vorta che si te pire. Na me trai o guimasco, andre nel chera,
Nae me traio lubu di masco, Andrea nel chera. Me penato che te na vez, sarca calatri in famiglia. Te na vez, sare famiglia cataro adamo. Te na velci famiglia, sare famiglia cataro acam. Ai te na velci famiglia, sarsaze famiglia cataro eli. So godi chocadi levon, na chocado tu. Si charce familia, so si è presenza del vlec. Si charce familia, o drom ca trubulte pirel. E Biblia penel si char la glata, deci no gara, o drom ca site pirel, ca navela mai baro, tena del pericate. Camate anaptu ca cana, esemplo ca tar familie, ca sas un zome. A ca sarsas ca la star familie, ca avel viciri familia. E purvo familia, sas e familia ca taro noè, desto gogi, cai quer dar o baró para rodo, cai lá les que chela e bisberes, cai penenas que vos idilô. Vou a leite e família, pachainê o mui a o glasso de blesco. Vou a leite e família, todo ne canca glasso de blesco. Aí só penelo del, araclema ne tutte noé, lachimos. Araclema ne tutte noé, sunsomos. Mette a raquelo della ne tutte, a ne ci famiglia, la scimos. Mette di che ne a calda vlesca, specie famiglia, te penela, giun, camalte servima, catarciri famiglia, te nam sun somos, pe intre volumia. Siamo che già nasce, da un parajodo, ai pecodiviamo, bricinci della sopral, o bricin da vela stelana, ne pu, ai barionas e un lugial, co pacià. Al gene ci pacciana, soste ci di chenas, o pacciamossi, bucica, ci di ches, no majanês que se te quer do la meca malte china val pichi família andanave cristosco che já nasso outro burto mugo pral mugo peca de quesma numa camalte china val que avelo brichinde sun somasco pe choquer pe chi família ai dosta chino dosta sua mete ara aquilo dela ne tutte la chimo sara ara cla ando noé ara cla ne leste pachamos ara cla ne leste manusca pachales co glasso ai so quer da sun so sarales penele Bíblia que avilou brichim, aí o del pandadal vudar avrial. Pra lá peio, canal del pandavelo vudar avrial, nai computreles. Camalte chinaval, que o del pandavelo vudar, el chinosque pachuque. Camalte chinaval, que o del pandavelo vudar avrial, e na sua limasque pachi família. Camalte chinaval, que o del pandavelo vudar avrial, sogo de camelo dos manos te vaze lo cine la sua o del pandavelo voar avrial ai nai con del pechoqueira e pechi familia cana canavela tu pachamos ai cana pachasa o glasso el de blesco sar pachaya o noé xinavau pechi familia o sunsomos xinavau pechi familia o traio ai o del pandavelo dará cai fersa vuna sulimos pachoqueira e pechi familia aver familia cai san sunsomen Saze família Cataro Abramo. Gênesis de Chortô, bista trim penela mengue. Canagelá pesque nepotosa. Ai lo sardai te jal periga e pe aver. Erika lo sardau loles con nepoto. E jes, penelo del que site destruir, que site mundarel podolete mes. Ai vo rugil. Ai penelas que devla. Te era que essa pândor de chachane quando foro. Nam dar quando le foros. Ai penelles que o del. Abramo, te era clem pândor de chen, ci mundará vel foros. Ai penel devla, te era clastar bar de chen, tre andan, bichen, de chen. Nam dar quando foro. Vos si cada que sasles que ana foro, ai si cada que sasles que via na pesco nepoto. Já nessara, quando rudimos. Só queres tu, pati família, mugo pral, tu cais andat, cais andei, rudisso cadela e penes dela, namei mugo família te jail, namei mugo família te chinuil, vai te rudisso, ai cameste querdon pel buchá natural. Achun, tu as baso ceri, cana ce changas banepu, nai haver forma, Nai aver fiato sarleso sun somos, te navi lato e traio rudimasco ande ciocchetta ne ci famiglia. Tu as baso sun somos,
tuas baso cheri, caratoche changape pua e desduma che devlesa. O Abramo delas duma el devlesa. Bocodiasa sunso me, bocodosas protegi me, catarodel, me camalte penato que de placiogudimos, o del. Naite me que me rimoste avel pechoquer, pechi família, na maite avelo chino, na maite avelo sua, cana tu tosa che changa pepu, mishkisa, o cheri, carinchi família, cana tu tosa che changa pepu, mishkil pe o vasel de vlesco, ai sun tola, nel tu que traio, pacha godina raduimos pecho traio. O Abramo o di sardape, ale chi família sa sun somme. O di sabo prala, o di sabo peio pa chi família, Name te jal ci familia, di che che ci familia jal pedrom, ai anglal angla cododrom si chain si bezdania si cino, ai di che che merel ci familia, ai so che res tu, ci che res kan. Cuveze basta ju che res, no, vas de tua ne cadoges, vas de tua ne cadiliat, sare rugitori, vas de tu tu peo, rugi savo pa chochau, rugi savo pa chiche, rugi savo pa chomanush, univar chomanush, Já lhe até pela vel querer olhar o marel petusa, aí tu só queres vito mares tulesa. Não, na martu, quando lhe muchança que marel petusa, tu martu na albastenza, tu martu na alborbenza, tu martu el changasta, a meca e serviço de vles, naia na marisor a marevastengi, numa marisor si o rudimos, a marisor si o del, cameste de que espa ruimos, ane ti família, rudi savo, ai canatu tosa el changapepu, o cheri mishkilpe, ai o sun somos arisel petute, pe choquera e pe ti família, ando anave el crisosco. Aver família, que sa sun somé, sa ze família que tar jacó, Seres que aquel otan, al escopral camela se mundareles, laos un somos cataro Isaac aquel otan, casta aquel o que loca pescocac, gelote genilpe, lescocac penelles que, te da tu cacalachá, quer mangue buchi efta berj, ai vou quer da buchi efta berj, vou quer da buchi efta berj para pescoço un somos que trubulas, vou Quer dar buti. Ti di clapocino. Ti di classo trubulas. Te quer dolpe numa toda peste angla peste. Bucica bucho la que perseverança. Toda zor pe buti. Che zor tos tu ai me prala peio. Te arecelo sun somos pe choquera ne ci familia. O gudimos domino tengo. Che zor tos tu po gudimos. Junis postis gudisto pa ci familia. Vou efta berger da buti. Que arecelle soles coilou camelas. Areslá o jes. Aitolles cocac a brecha andotan cucolaco. Atadales. Jojadales. Numa vô. Chi mardape. Chi penacar na surja nesse opendá. Nai problema. Mai marama. Mai querau buti efta berger para mugosun somos. Sar tu maresto te arecelo sun somos pechoquer pra la peio. Rudito pogdata no curcó. Junis pogdata no curcó. Lese Bíblia pogdata no chão. Queres tu que buchi deixa suri apogés al devles que queres eg minuto? Cadiachi les. Cameste les. Sarlao Jacó sun somos. Posor. Ginave borba de vleche. Deto rigate cataro bezer. Rudissavo mai but, postissar mai but, luvudissar mai but, e chasso du, no, gigagodi chavelo sun somosa ne chovas, na covlio, na mectu, asun, naia no covlimos, ca lecho sun somos, genessa lecho sun somos, ca na rudis, ca na postis, ca na desturigate, usuro, nai usoro, o del ci del, codolesca e si covle, o del sun sol codoca e si, perseveranti, ca erodel mai but, ca sun sol mai but, Quer rudir mais but, quer lubudir mais but. Parece. Pale mais efta berj. A canal Jacó é pescoço um somos. Se a cadô Jacó. Mardape angelonesa. Giga goi e te pescoço um somos. Te melado do angelo. Areslat as badales. Te dales pepe se cadici. Giga ti as badales coquicho.
ai semnos sardales. Mogo prav, sito semno, kataro sun somos, o Jacó, ingerdá pepeça e se autrai o semno cas badales, kodo ângelo. Nai covles, nai vare sargodi, e família que o del dato, nai vare so, e família que o del dato, se buce mai cuc pa ilumia, trai gesa, cai bucha, se mai cuc, que manush numa odel dato que família aí tu que é sandat que é sandei tu te aves pastor Andrea Nechoquer te name que esse família te jala nechaim odel del tu godi odel del tu zoro odel del tu bucha tengereche família cai te barbali te avela chundi te avela chucar no odel del tu zoro del tu godi del tu bucha nechovas tengereche família cas que pimos os que pimos si o Cristo o mai baro barbalimos nai butkera butsum nakai no o baro barbalimos si os kerimos o Jacó jikagodi tila pescosun tsumos ci beklape martu pala ci familia tocino tochangape pu martu zurales gudisabo zurales pa ci familia tena hail ci familia pa shole vriama kai avelo piso pala peci kangeri. Te vlasas o Cristo Jesus para la peio, sarsici familia. Amburi penanas mea e mugoquer, sam skepime. Pagu. Marto para ti familia. Rudisar mai but. Junisar mai but. Ai di quesa que o del pagu vel tio traio. Te das gata. E pansto familia. Saze familia cataru Lázaro. O Cristo canarecelas anelesco foro. Caixas Lázaro, Marta, Tai Maria. Araquelas caixal, araquelas caixovel, Tai araquelas caipela. Araquelo Cristo, Tana nechoquer. Araquelo Cristo, Paia nechoquer. Araquelo Cristo, Sarte Rodinil, Andrea nechoriló. Sarsi choquer para lá. Sarsi ci família. O Cristo, numa todape cacodi família, te rodinil te halte pelo, que janelas que eu quero, aí família se laxi. Se vujou o tan. Camês, te avelo te traio sum somasco. Camês, mogo para lá. Camês te avelo Cristo, Andrea ni choquer, aí te pago vela história, te pago vela situação, te retraiote. Meter aquilo dele guilou, vujou. Sarsaz o quer cataro Lázaro, vujou, tisto. Cadê a megvicho e lote avelo, vujou, tisto. Encalave roli, encalave chino. Ai mec, te dele André o dele. Quer tan, te dele o dele, aneci família e te pago ele, tiri situaciona. Te das gata. Av sarsazo Noé, perdo pachamos. Av sarsazo Abraão, cai protegi-las, cai aquelas pesque familial rudimassa. Av sarsazo Jacó, cai mardape pala pescoçum somos. Av sarsazo Moisés, cai ingerdá. Codola mita e mi gene, jica e povo, cai chinadales que o dele. Av sare família cataro Lázaro. Cai araquelas Cristo, cai te rodinil, cai te hal, ai te pelo. Te todanto que cacala bucha, mogo pral, mogo pei, Andrea ne choquera, ne ci familia. O Jesus ca mogo quer. O manujo tsinovo, o Zaqueu, vou lelas, louve cataro fora, ou foro tivo lelas desquim. Aí achundá que o Cristo naquelas palhas que foram. Que nem quer dar. Inclistá pecopate. Que nem quer dar. Todá e lô. Univar que eu dou copate. Cada lescopum rouba, lescovasca, nem que elas oprê. Vou quer dar vareso, te diquelo dele. Peleste.
Vou declarar isso. Quero dar isso. Te daste ele aquele Cristo que te dediquei para este. Só queras me aí tu, meu prato, te dediquei o Cristo para a minha família. Só queras me aí tu, te acarás e atenção, te acarás ele aquele de bles que para a maruqueira. A Neholi, não. A Nebogotzenia, não. Mas perdão manus, nas laxou o Foroski. Mas as laxou o Cristoski. Cananacla o Cristo, penelo lesqueza que eu, Fulipa Copati. Que a Jessica mal terá tcharau cachuquer. Galhara canamo copralo. Amém, Edrago, te tas manuxen, Andréa ne mariquerá, te das levativá. Te avene el gené vite soven, camaroquer. Mai bute avelo Cristo, camaroquer. Só quer de lo canaguelá o Cristo, caquer catarosaqueu. O tegarino estilou, ai penelosaqueu. Raya, camalte da o palpale, sogô de lem, cataril manus. Ai te si, ai ala te chordem varicas, camalte da o les, estar date mai bute, de que me solem. Só quer de lo na lescotraio. Conversiona. Pagudau del lescoilo. Pagudau del lesco cáter. O Cristo canavilá caquer. Pagudilo. A anegdata anamanus caissas na sul. Cailelas maibut. O ilô el Cristosco. Da André andou ilô catarosaqueu. A cima de que elas vou, lo vengue. Numa de que elas te del palpale. Com que el cadô. Seu Cristo, chapa de blesco. Mente a velo Cristo, ane choqueiro. Mente a velo Cristo, André ande ti família. Canal Cristo, se André ando quer, parrudol. Canal Cristo, se André ande família. Cotesse mistimos. Cotesse pacha. Cotesse aduimos. Cotesse veselia. Naiobut. Numa ochantica velo ane chovas. San veselo ai san aressado. Quando lá han silo veca, ilumia que me chino le cage. O tigel de blessa se bute. Ai o but bele blesco, chino le cage. Meite a velo Cristo ane choquer. A carles ane choquer. Mamãe em lar de quem sou a caresles. Coso quer. Chistissaro quer. Canajanes que a velo vare com tutte. Cime che svare sargò di oscamino. Cime che zel gadar rispimete diciope. Cime che zel cipele sciune. Vortoso che deve lovare con puviaco. Mai but deve lo Cristo sciavel de vlesco. Vortosaro che mai glaldi che mso caresles. Cistisaro ilo. Lerigate joli e bucuzenia. Lerigate sia. Ai penales che Cristo gaida camo vocere. Ai pagu que me anda mugizor na mastio. Ai canavelo Cristo ne choquer, di queso, que pagudo sia chotraio a chile familiaco. Camote de lava o vecotor de li, cada meu dedo, ai cada laço das gata. Sarosa que. Camalte inglia o maio pre so da estima te ava dedicam tu Cristo pediques tu moilo che a cade ave pem outra io mantro bulma tu Mantro pulma do tar Cristo Si no gocem desia Sun sosar maraya Me capsia tu te servi Aide ande mugo quer, aide ande mugo traio, misquisar
ânsia só tribula, sans ânsia morrer tocar. Se charma te avançar tudo, numa tu de Jesus camamo, que tu sanmo roubar valimos, perma anda chocam limbos. Ai, já nem mundo quer, ai, já nem mundo traio, me esquisar se a sogro pula, saciar se a mundo educar. Se charma te avançar tudo, numa tu de Jesus camamo, que tu sanmo roubar valimos, permana chocam em vos. Mugo del, mugo rai, mugo Cristo, mangava canane cadiriat, caigo de avela debla, e eguilô do cadô, caigo de avela debla, e egdad, egdei, caro vela canam, mugo del, mangava Cristo, que avela me debla, o pachamos, ai de pachazo mui sarsazo noé, que a vela medebla, o camlimos, sarsazo Jacó, que a vela medebla e valentia, ousadia, temaraça, me sarsasca Jacó, tename casa mare familiar, tename casa maroquer, mare sargoti, numa temaraça me palamaro sutsomos, te trumula temaraça me fda verz maraça me, te trumula temaraça me deixustar verz maraça me, numa me vazda za me sar que tá me direi, a ti me casa mare família, mare chave, amare manus ne, amare manus, de raína no bezerra no chino, numa camas debla de maraça me palamaro sutsomos, a jesan calavas, debla e folia na maroiloa, é Cristo Cristo, Sardan André não quer catar o Lázaro, Sardan André não quer catar o Zaqueu, de André não não quer Cristo, o Jesus camaro quer, Pahu, Andaio, Anpacha, Anrodina, cadê a mangato devla, cadê a nascifto, Andonauce Chaves Cristo, amém. Mangato nascifto me, com godi de clá, trade mais angleca do vídeo, que cadê vorba, tradini catarou dele. Se te avelgas na mai botege nengue. Marto palatirou sum somos. Togo de mos ande tirou que. Cana tuto ze changa pipu. O cheri mishkilpi, carincho que. In calave holi andai lo. Te daste a velo Cristo. Te bexel André ande choquer. Ai te pago vel, tiri história. Te pago vel, tiri situação. Na avsar cacalá tem família. O Adão, o Acã, teu Eli. Cai rojadile. Teu eles lá lengue. Viu, merimons. Ares lá lengue o chino é a sua. Quer te avelte família. Sar cataro Noé. Sar cataro Abraão. Sar cataro Jacó. Sar cataro Moisés. Ai sar cataro Lázaro. Sun solto del. E pace de vleci. Tusa. Pastor Lolia, sun solto del. Dedicatori Lolia, na estuque ca cardana, menectar. Sogo di saspendo, tenavel numa chucar predica, numa tevel, rasna, inca jesa ne choquer. Cote caissana cana, toce changa pepuci de ce familia. Ugi salva. Te sito jolipe baricaste, leu telefono e a carga codoge no prala. Dempo gor, che jojadi le mangau tertismo. Te si pasciatute codoge no, già leccio burdon. Janes, orgulho. Tinha o tucate, o que imos, ingerel tucasum somos, e ele que sabe, quando é rojado e o carinho. Rudissar maibut, bardo palachosum somos, aí de queça, que o Cristo se te avel cachoquer, aí te pago velo, te história. Sum solto meu dedo, e pace de velete se ansa, ando a nave Cristoso. Ai, de ande mundo quer, ai, de ande mundo. Esquisar se a só trubula, sace a samo se charma te a balsar tute, numa tu de Jesus camamo, e tu samo roubar valimos, permanda choca limos. Sun solto meu dedo, e pace ora do imosel de blesco, que tutti, pe ciò che hai, pe ci famiglia. Amen.